Kalan di'ak ba telespetadór sira iha ne'ebé de'it, ne'ebé konsege sintoniza programa televizaun Timor Post live streaming. Hanesan baibain husi estúdiu mini Bebora, Dili, Timor-Leste, ami sei hamutuk fila fali ho imi, kuaze oras ida nia laran, iha programa Mapa Polítika Eleisaun Parlamentár 2023. Kalan ida-ne'e, ita iha bainaka espesiál husi partidu polítika ida ne'ebé mós sai kontestante ba eleisaun tinan ida-ne'e. Ita sei rona took oinsá progresu kampaña durante kuaze semana rua nia laran. No mós saida mak sira-nia observasaun ba kampaña em jerál, no oinsá sira-nia predisaun ba rezultadu husi kampaña ida-ne'e to'o nia rohan iha dia 21 de maio, bainhira ema hotu ezerse nia direitu vota iha urna sira iha fatin votasaun sira hotu-hotu iha territóriu laran tomak. Iha kalan ida-ne'e, iha ona estúdiu mini Bebora, doutór Jorge da Conceição Teme, hanesan konselleiru ba PLPA, Partidu Libertasaun Povu Ai-Leba, ne'ebé tinan ida-ne'e dala ida tan partisipa iha eleisaun jerál parlamentár 2023. Kalan di'ak ba ita-boot, benvindu ba estúdiu mini Bebora. Kalan di'ak. Ya, obrigadu barak. Hanesan ohin ha'u introdús tiha ona katak partidu polítika sira kuaze semana rua ona selebra kampaña eleisaun parlamentár, saida loos mak progresu husi PLPA iha terrenu, iha kampu batalla de kampaña? Bem, ha'u hetan autorizasaun husi prezidente PLPA, Enjeñeiru Francisco Gomes, atu bele reprezenta Partidu Liberta Povu Ai-Leba, i nu'udar konselleiru ba partidu ne'e durante prosesu kampaña ida-ne'e. Ha'u hakarak hato'o ba públiku katak PLPA nu'udar partidu polítiku, nia iha nia estratéjia rasik hodi enfrenta prosesu kampaña durante kuaze fulan ida. PLPA opta liu estratéjia kampaña ho tipu diálogu no mini komísiu, no mós porta a porta ou door to door. Tanba Partidu Povu Ai-Leba hatene katak nu'udar partidu ne'ebé la boot hanesan partidu sira seluk, ita nia jogu polítiku tenke ser mais estratéjiku i sistemátiku, liuhusi dalan ne'ebé ke ita bele atinje ita-nia objetivu. Katak ita-nia informasaun, programas, ita bele hato'o ba povu liuhusi dalan ne'ebé ke partidu PLPA bele halo. Tanba ne'e maka dezde inísiu to'o ohin loron Partidu Povu Ai-Leba la'o nafatin ho nia programa, mini kampaña, no mós diálogu, no mós door to door. I door to door ne'e la'ós halo de'it husi ekipa nasionál, maibé iha ekipa munisipál sira, sira la'o daudaun. I, por ezemplu, agora daudaun, ohin halo diálogu iha Likisá, aban sei iha Ermera, no semana oin sei halo iha Oekusi, i ami-nia trajetu katak dia 18 de maio ne'e bele kompleta ona munisípiu sira hotu. I ne'e ami hanoin katak povu bele hetan ona informasaun adekuada kona-ba programa PLPA ninian, saida maka PLPA atu halo enkuantu hetan fiar husi povu Timor-Leste. Oke, molok ita kontinua ba matéria kampaña, ka programa kampaña sira. Saida loos mak signifikasaun husi partisipasaun PLPA iha eleisaun tinan ida-ne'e? Bem, tinan ida-ne'e PLPA la la'o mesak, maibé la'o hamutuk ho partidu ida ne'ebé ke foin rejista, seidauk legaliza. Naran Aliansa Nasionál Democrata, ne'ebé ha'u mak nu'udar prezidente. I ami hamutuk halo kampaña ne'e ho dalan organiza liuhusi ami-nia estrutura ida-idak nian. Ya. Depois halibur masa iha fatin ne'ebé ke ami sente katak ne'e bele. I ami halo. Maski iha limitasoens oin-oin, maibé partisipasaun iha kampu de batalla iha festa demokrasia ida-ne'e sai nu'udar trajetu ba partidu hotu-hotu atu bele hato'o sira-nia programa, sira-nia kompromisu eleitorál ba povu. I ita entrega fila fali ba povu, ne'e, povu kuandu fó fiar, ida-ne'e maka realidade, ita sei haree iha rezultadu iha dia 21 de maio. Signifika dezde partidu ne'e partidu ki'ik, maibé tanba ida-ne'e direitu sidadaun hotu-hotu, entaun hakarak atu kompete ne'e hodi hatudu katak Timor ne'e la'ós fiar ba partidu ida ka rua de'it, maibé ita iha diversidade partidu polítika atu bele atinje povu nia destinu. Loos, partidu ne'e ki'ik em termos de nia, parese nia estrutura ne'ebé ke iha limitasaun. Maibé partidu ne'e nia fuan ne'e boot. Boot tanba Timor ne'e pertense mós partidu ki'ik sira-nian. Tanba ne'e responsabilidade morál, responsabilidade polítika husi kada sidadaun ne'ebé ke nia afilia an ba partidu polítiku ida. Tanba ita opta partidu polítiku ida atu la'o tuir, ne'e hanesan responsabilidade ida, ne'e hanesan mehi ida ne'ebé ke ita hakarak atinje, hodi lori povu ida-ne'e, rai ida-ne'e ba futuru ne'ebé ke iha roman, futuru ne'ebé ke nakonu ho pás, prosperidade no dame. Ohin ita ko'alia kona-ba estratéjia kampaña ne'ebé uza de'it diálogu, mini komísiu no mós door to door. Karik estratéjia ida-ne'e ita sente katak efisiente liu, efetivu liu, bainhira ita halo komísiu boot? Sin, ha'u uluk eskola iha Nova Zelándia, i ha'u mós uluk nu'udar embaixadór iha Austrália. Ha'u la haree kampaña modelu hanesan Timor agora ne'e iha Austrália ho Nova Zelándia. Ema iha ne'ebá kampaña bá dere de'it odamatan, ko'alia ho sira, introdús sira-nia programa. Rebo-rebo ne'e la iha. Só Timor ne'e mak ita halo hanesan rebo-rebo tun-sa'e, harii bandeira husi Oekusi to'o Lospalos ne'ebé bandeira ho spanduk sira-ne'e, sira-nia folin kuandu ita tau hamutuk, soma hamutuk, ita bele halo estrada kilómetru 20 ka 30. Ida-ne'e maka ita hakarak ba oin ne'e, halo kampaña ita labele gasta osan barak demais. Osan ne'ebé iha ne'e di'ak liu rai para aumenta ita-nia saida ne'e, ita-nia rendimentu, ita-nia pendapatan nasionál. Sin, nune'e, ita diferensa. Despezista demais iha ita-nia modelu kampaña. Tanba ita tiru Indonézia ninian. Ita tiru Indonézia nian. Ya. Sin. Tanba tradisaun ne'e tinan barak nia laran, ita sempre akompaña. Tradisaun ne'ebé ke la menguntungkan, la fó benefísiu ekonómiku ba ita-nia povu. Ita gasta osan barbarak fó han sira loron ida, mas i depois sira arrepende ba tinan 5, ne'e mak akontese. Mas prontu, tanba ha'u ko'alia nune'e, partidu boot sira dehan nia la iha osan, mak nia ko'alia hanesan ne'e. Maibé, ha'u halo bazeia ba ha'u-nia esperiénsia uluk iha rai-liur. Iha Nova Zelándia, ha'u tinan 5 iha ne'ebá, ha'u tinan 3 iha Austrália. I sira-nia kampaña ne'e bolu naran silent campaign. Até ke votasaun ne'e sira vota iha uma de'it, hatama kartaun iha kantor pos, mak foti iha CNE foti iha kapitál. Rebo-rebo ne'e la iha. Ita-nian despezista demais, gasta demais enerjia, rekursu umanu, rekursu finanseiru, gastu barak demais. I ita tenke ser uza lójika para aban-bainrua, ne'e ita muda. Ita ser muda duni, ne'e mak mehi husi ha'u-nia partidu, ne'e ita tenke ser halo transformasaun. Tanba ita jere orsamentu Estadu agora ne'e, ita tenke ser jere para povu ne'e mak hetan benefísiu liu. Ida-ne'e importante. No mós importante liu maka oinsá mensajen polítika husi partidu ne'e bele to'o povu ho hakmatek. Porque silent campaign, ka campaign porta a porta, ne'e ita evita ódiu i vingansas. Agora ita kampaña hanesan ne'e, ne'e ita rebo-rebo, ida-ne'ebá trata, i depois ikus trata fali. Jadi kampaña durante fulan ida ne'e, kampaña de trata malu. Kampaña de trata malu. Ikus ita to'o governasaun, ita lori saida? Instabilidade governativa. Tanba ita lori ona ódiu ho vingansa sira durante kampaña. Entaun, tuir loos, ne'e realidade. Entaun, tuir loos kampaña ne'e tenke hato'o mensajen saida? Kampaña ne'e ita hato'o mensajen murak kona-ba saida mak ita atu halo ba povu. Por ezemplu, ema iha Austrália ka Nova Zelándia sira kampaña, sira dehan, ami manán, ami sei hadi'a atendimentu saúde ninian. Ami manán, ami sei hadi'a sistema edukasaun ne'ebé ke mais kualifikadu para ema graduadu sira-ne'e bele halo autoempregu, bisa mempekerjakan diri sendiri. Ida-ne'e disemina informasaun ne'e, tanba uluk iha Nova Zelándia, foin-sa'e na'in-lima harii partidu ida, sira ko'alia de'it iha televizaun, programa ne'ebé kapás tebes, ikus sira hetan kadeira to'o 15. Tanba hetan fiar husi povu. Agora ita-nian prontu tanba ita sei ho maun boot sira, maun ki'ik sira seidauk bele atua tanba realidade ita-nian mak hanesan ne'e. Maibé ha'u la saida, la preokupa i la kritika, só ke ita-nia modelu kampaña ne'e, modelu kampaña ne'ebé ke tuir loos la kondiz ho ita-nia ekonomia nasaun ida-ne'e. Oke. Entaun, PLPA nia sentimentu, bainhira uza métodu mini komísiu ou diálogu, mensajen polítika ne'ebé ita fó ba ita-nia simpatizante sira ou militante sira, konsege duni sira entende ho di'ak liu duké ita kompara se bainhira sira bá iha palku boot. Sin, nu'udar konselleiru ba partidu PLPA, ha'u hatete katak ita-nia kampaña tenke ser um kampaña de edukativu. Kampaña atu hanorin ema, ita muda. Labele ita repete sasán sira la loos. Se ha'u bá ne'ebá, ha'u hatete aat ema ida iha partidu seluk, i depois ema iha partidu seluk hatete aat ha'u, arame ne'e iha ne'e. Aban-bainrua saida mak ita fó mensajen ba povu ne'e, polítiku sira sai iha palku atu trata malu de'it. Trata malu de'it. La'ós hato'o sira-nia programa oinsá hadi'a povu nia moris. Sin, ya. Problema ne'e iha ne'e. Oke, entaun, PLP durante kuaze semana rua nia laran lori matéria polítika saida atu bele konvense públiku bele hili? Bem, ami-nia programa konsiste husi primeiru edukasaun. Ami hato'o katak ita-nia edukasaun ne'e iha buat rua de'it. Ami la ko'alia rebo-rebo. Primeiru, ita-nia sistema edukasaun, kurríkulu ita sei muda para ita-nia graduadu sira sai ne'e bele hetan servisu ou halo rasik servisu, autoempregu. I ne'e, por ezemplu, eskola ne'e labele teoria, orientasaun labele teoria melulu de'it. Tenke ser ho prátika. Se ita ko'alia kona, hanorin labarik kona-ba motorizada, labele hatete de'it nia iha roda rua, nia iha travaun ida, ka nia iha embreajen, et cetera, et cetera. Mas hatete nia, i depois haruka nia atu halo. Aí, kuandu nia gradua, nia iha motorizada ida karik, nia la presiza gasta nia osan, nia aman nia osan atu bá hadi'a, nia bele hadi'a rasik. Ya. Ida-ne'e sistema ne'ebé ke ha'u uluk aprende iha Nova Zelándia ho Austrália. I seluk, ita-nia kurríkulu, ita-nia anu letivu ne'e. Ha'u la konkorda anu letivu ne'e para sira ezame finál iha Novembru, Dezembru. Dezembru, ya. Tanba se sira bá Indonézia ka Filipina, sira tenke ser tahan tinan ida. Tinan ida. Tanba ita-nia ne'e tuir Europa nian. Sin, sin. Só Timor de'it mak tuir Europa. Ázia ne'e uniformizadu. Sin. I ha'u hakarak ita tenke ser muda. Tinan letivu, uniforme ho Ázia para ita-nia oan sira bá Filipina karik, Indonézia karik, labele tahan tan tinan ida. Sin. Isto não pode. Oke, oke. I seluk fali infraestrutura. Se ita la hadi'a estrada rurais, ne'e sei problema ba ita-nia ekonomia. Oinsá ita halo diversifikasaun ekonómika, enkuantu ita-nia estrada rurais sira la di'ak. Tanba ne'e mak PLPA tinan ida-ne'e, nia halo kampaña, mini kampaña mós ami hili áreas rurais. Por ezemplu, tinan ida-ne'e iha Same ne'e ami bá hili iha Fatuberliu, mais tama liu iha SP3. Ne'e muito rurál. I depois lalin ema husi sidade Same mak mai para sira mós haree katak afinál ita-nia problema iha ne'e. Áreas rurais abandonadu. Mas áreas rurais sira-ne'e potensiál ho produtu. Produtu oioin, hudi, saida, nuu, ai-dila, buat oioin. I oinsá atu transporte ba Dili, enkuantu ita-nia estrada rurais sira la di'ak. Tan ne'e PLPA hakarak katak governu oin mai ne'e fó prioridade atu hadi'a estrada sira rurais. Ne'e importante. Ne'e kondisaun kuno, syarat mutlak. Mas se ita kontinua abandona, entaun ita-nia ekonomia ne'e sei hakdasak nafatin. Tanba ita-nia ekonomia ne'e bele sa'e, enkuantu iha rendimentu husi ita-nia povu. Infraestrutura seluk. Enkuantu ami manán, ami iha ona ema atu fó internet gratuita ba sidade Dili. I depois tinan ida liu, fó ba tinan ida. Tinan tuirmai selu 2 dólares. Ne'e ami iha ona emprezáriu husi liur ne'ebé ke iha programa ida-ne'e. Seluk kona-ba agrikultura. Agrikultura, ami hakarak ne'e parte sul. Parte sul, ita sulap. Bahasa Indonesia ita sulap. Ita sulap. Transforma sai tiha hanesan baze de ekonomia diversifikadu. Ida-ne'e importante. Tanba saida? Poténsia rai. Tanba iha ne'ebá ne'e muito apropriadu ba ita-nia saida, produtu orgániku. Por ezemplu, uluk ha'u iha Austrália, nu'udar embaixadór, sira husu ha'u: "Embaixadór, ami-nia nuu, ami-nia hudi, ami-nia ai-dila, ami sosa husi Amérika Latina, husi Chile, husi Brazil. Nusá mak imi iha Timor labele fa'an nuu mai ami, fa'an ai-dila mai ami?" Ne'e oras ida de'it, sa'e aviaun la to'o oras ida tan. Entaun, kuandu PLPA, loron ida, nia mak manán. Por ezemplu, ha'u mak primeiru-ministru, ha'u sei aloka orsamentu boot atu harii baze ekonomia, indústria lokál, agrikultura iha parte sul. Tanba ne'ebá ne'e potensiál. Tanba nia rai ne'e bolu naran aluvium. Aluvium ne'e bee suli husi foho mai, taka an iha rai-henek, ida-ne'e di'ak tebetebes ba produtu hanesan ai-dila, hanesan hudi, hanesan tohu, hanesan nuu, ne'e kapás tebetebes. Maibé ita tenke ser iha vontade. Se ita la iha vontade atu transforma sasán sira-ne'e, ne'e sei la akontese. Maibé ita-nia governu dahuluk, kuaze governu dawalu tiha agora, iha mós programa ida-ne'e, investe ba, oinsá bele eleva produtu lokál. Ne'e bolu naran, ema bolu naran be saida ne'e, ema bolu naran agrikultura halimar nian de'it. Por ezemplu, uluk, ha'u mós uluk iha governu uluk, ha'u labele nega. Mas ha'u altura ne'ebá la'ós primeiru-ministru, i ha'u la'ós ha'u-nia partidu mak manán. Ha'u momentu ne'ebá envolve. Ya, ideia ne'e ha'u hato'o, por ezemplu, wainhira sosa tratór. Ha'u hatete ha'u-nia alin Sabino, ha'u dehan, alin, tratór ne'e ne'e high technology. Kuandu teknolojia altu nivel nian, sofistikadu nian, ita tenke ser prepara uluk nia sistema manutensaun. Se lae, sasán ne'ebé ita sosa karun tebetebes, i ita-nia povu seidauk toman atu kaer, seidauk iha koñesimentu, ne'e bele aat iha tempu badak i ita la aproveita tan. I loos duni, tratores barak ne'ebé ke ita soe de'it, ita la aproveita ba longu prazu. Tanba ita la iha mekanizmu de manutensaun ne'ebé ke bele halo hodi bele sustenta nia uzu ba ita-nia agrikultór sira. Oke. I mós target uluk ne'ebé se karik to'o agora seidauk atinje, Mais ou menus nia problema saida, além de tratór ne'ebé hola sein planu antes kona-ba prevensaun ba bainhira aat? Ha'u hanoin tanba ita-nia prioridade. Ita falla iha ita fó prioridade. Tanba ha'u akompaña Orsamentu Jerál do Estadu desde primeiru governu to'o oitavu governu, ita tau osan ba agrikultura nian ne'e, iha parte agrikultura nian ne'e, uitoan de'it. I ne'e labele. Ita labele ajuda povu para insentiva sira atu kria programa akompañamentu ka sensibilizasaun ba agrikultór sira, ne'e labele. Ne'e só aloka orsamentu ne'ebé ke boot mak bele. Por ezemplu, ita ukun tinan 5. Governu ida ne'e dura ba tinan 5. Por ezemplu, ita iha prioridade lima. Tinan primeiru, ita hanaran ano de agricultura, orsamentu ano de agricultura. I depois, orsamentu ano de infraestrutura. Tinan ida-ne'e Orsamentu Jerál do Estadu, ita fó ênfaze, ita tau osan barak iha agrikultura. Tinan oin mai tan, ita tau infraestrutura bázika. Depois tinan oin mai, por ezemplu, ita tau iha edukasaun. I depois tinan oin mai, ita tau iha saúde, et cetera. Maibé ita determina lai prioridades. Prioridade. Ne'ebé mak ita bele hadi'a uluk. I urjente tebes. Ya. Ida-ne'e se karik akontese, ou se karik governu foun mai, desde ke PLPA la envolve governu, mas ideia ne'e sei bele implementa hahú tinan ida-ne'e para bele iha rezultadu diferente ho tinan sira uluk. Sin, ha'u hanoin funsaun husi partidu polítiku ne'e la'ós nia atua de'it iha momentu ita halo kampaña, la'ós. Tuir loos nia bele halo, kontinua halo servisu liuhusi konferénsia de imprensa, liuhusi press release, press release, ita fó ba governu para sai hanesan, hanesan papél ne'ebé ke bele governu konsidera. Se governu la konsidera, ita bele ko'alia fali iha eleisaun oin mai. Ida-ne'e funsaun husi, saida, responsabilidade husi kada partidu polítiku. Jadi kada partidu polítiku la'ós eleisaun hotu toba i depois tinan 5 mai mak hamriik fali atu ko'alia. Não, akompaña nafatin ita-nia governu nia atuasaun, ita fó korresaun ba governu, fó korresaun la signifika ita laran moras, tanba ita la tama ukun, maibé tanba ita hadomi no ita rai no povu ida-ne'e. Responsabilidade hamutuk ba É uma responsabilidade morál, nu'udar sidadaun, nu'udar partidu polítiku. Tanba bele oinsá mós durante kampaña ita mós hato'o promesa sira ou hato'o programa sira ne'e, entaun ita tenke akompaña governu para bele minimal ita-nia ideia sira bele mós akumula iha planu asaun governu nian. Ezatamente. Tanba hanesan ha'u, ohin loron ha'u hanesan konselleiru ba PLPA. Maibé ha'u loron ida, ha'u sei hamriik hanesan, ha'u-nia partidu hamriik legalizadu hanesan partidu polítiku, ida-ne'e mak ha'u sei halo. Tanba ha'u hatene saida mak funsaun husi instituisaun polítiku ida. Nia funsaun mak ne'e. Nia halo análize, halo korresaun, halo krítikas konstrutivas, hodi bele enrikese ita-nia governu nia programa, i ita-nia governu bele halo. Tanba saida mak ita-nia governu halo ne'e, nia reprezenta povu. Tanba povu mak fó fiar ba partidu ida ka rua, para sira bele ukun. I sira ukun ne'e ne'e, la'ós sira sai ona patraun, ami ukun ne'e ami-nian. Ami-nian. Depois, bá ko'alia fali iha kampaña, ahi-oan ne'e ha'u-nian, bee ne'e ha'u-nian, tratór ne'e ha'u-nian. Buat hotu-hotu ne'e, ne'e Estadu ninian, tanba Konstituisaun hakerek tiha ona iha ne'ebá. Povu hili partidu ida mais votadu para reprezenta povu tomak atu ukun rai ida-ne'e. Mas la'ós nia iha podér de, saida, nia la iha podér, the power of belonging. Nia la iha kompeténsia atu memiliki, ne'e labele. Tanba povu podér de pertense, ne'e lae. Ida rikusoin hotu-hotu povu, ne'e povu ninian. Agora, ema atu kelola ne'e partidu mais votadu. Tanba ne'e hakerek ona iha Konstituisaun. Signifika povu iha tiha ona direitu báziku ne'ebé klaru tebes ona iha Konstituisaun RDTL, nia direitu atu moris di'ak, atu hetan saúde di'ak, hetan edukasaun di'ak. La'ós partidu ne'ebé ukun mak foin dehan ida-ne'e ha'u mak halo, ida-ne'e ha'u mak halo. Ezatamente. Oke. Tanba ita tenke ser evita, tanba iha kampañas balu ne'ebé ha'u rona ne'e hanesan ha'u sente komik i ha'u sente ita la loos ida. Nia bá reklama katak, estrada ne'e ha'u-nia partidu ninian. Ida-ne'e ponte ne'e ha'u-nia partidu nian. Lae. Kecuali ó uza ó-nia partidu nia osan, ó halo ponte ne'e ka estrada ne'e, ó reklama dehan ne'e ó-nia partidu nian, ne'e ha'u bele rekoñese. Maibé ita uza osan povu ninian, hodi bele konstrui, hodi halo buat ida, ne'e Estadu ninian. Estadu ninian. Mais ou menus durante semana rua ne'e, karik povu sira mós hato'o lamentasaun ou halerik hanesan kona-ba direitu sira ne'ebé ita temi ohin? Loos, ita-nia povu liuliu iha áreas rurais, sira hato'o tiha ona, sira lamenta katak tinan 20 ita ukun an, sira seidauk sente ukun an ne'e nia vantajen. Maibé ita tenta atu esplika, ita esplika ne'e fair. Ita la diskredita governu be ke ukun. Ha'u esplika tanba ha'u halo parte iha governu ne'e, ha'u dehan governu halo ona buat barak. Maibé prioridades balu ne'ebé ke ita ultrapasa tiha. Ita halo buat seluk ne'ebé dala ruma la fó retornu imediatu. Nia sei fó retornu, mas ne'e longu prazu. Por ezemplu, de'it aeroportus ne'ebé ita halo la fó retornu imediatu. Ya, so, tuir loos ita bele halo ikus. Ita bele halo ikus, ita halo uluk ne'ebé ke urjente. Por ezemplu, estrada rurál ne'ebé ke liga povu, fó povu asesu para bele merkadoriza nia produtu. Ida-ne'e importante tebetebes. Oh, investe uluk iha prepara produtu lokál iha fatin-fatin sira hanesan ohin ita temi ne'e. Aleinde agrikultura, programa saida tan mak sai atensaun husi PLPA? Ita mós iha programa kona-ba saida, kona-ba administrasaun. Ha'u hato'o ba sira. Administrasaun públiku. Ha'u hato'o ba sira katak, se fosse ha'u mak, partidu ne'e, ami-nia PLPA mak be maioria, nia mak maioria mais votadu karik, ha'u fila fali ba estatál. I ha'u hakarak hadi'a buat ida. Sensibilizasaun komunitária. Uluk bahasa Indonesia bolu naran pembinaan hidup berbangsa dan bernegara. Ida-ne'e importante. I ne'e estatál tuir loos nia servisu. Tanba ne'e mak ha'u iha estatál tenke ser halo desizaun labele halimar. Hola kareta Hilux fó ba xefe suku sira, para sira halo atendimentu iha ita-nia povu nia leet. Tanba ita-nia kareta ambulánsia ka saida ne'e la to'o, dala ruma ema moras ka ema feto ne'ebé atu tuur ahi karik sira atrapalladu, mai xefe suku. Xefe suku la halo buat ida, labele tula motór. Kuandu iha kareta, ne'e fasil liu ba xefe suku, atu bele ajuda sira, atu lori sira lalais ba hodi hetan be tratamentu. I xefe aldeia sira ita hola motorizada ba sira. Ne'e ha'u-nia promesa ba xefe suku sira. Xefe suku sira. Karik ha'u mak, PLPA mak mais votadu, ami prontu atu fasilita xefe suku sira ho kareta, no mós motorizada ba xefe aldeia sira. I depois, ita tenke ser iha programas sensibilizasaun. Sensibilizasaun kona-ba saida? Kona oinsá ita eduka ita-nia oan sira. Uluk, tempu Indonézia sira halo, ha'u haluha nia termu Indonézia. Maibé termu portugés dehan ita sensibiliza sira. Ita fó hanoin sira kona-ba moris saudavel, por ezemplu. Moris saudavel. Iha área saúde. Ita iha buat rua. Saúde preventiva i saúde kurativa. Preventiva ita atu ko'alia kona-ba oinsá sira moris di'ak mós. Por ezemplu, oinsá mak ita hanorin sira para uma-kain ne'e valoriza liu sira-nia sintina, sira-nia toilet. duké sira-nia uma, tanba atu menilai, atu halo konkluzaun katak uma ne'e saudavel ka lae, ita haree mak nia sintina. Se sintina dois, tanba ita iha Ázia ne'e umumnya. Em geral iha Ázia, ita ladún fó importánsia ba sintina. Mas dala barak, ema moras ispa ne'e tanba de'it sintina. Sintina dois. Ida-ne'e mak kuaze uma-kain barak la fó importánsia. Ne'e presiza sensibilizasaun husi parte saúde ba ita-nia povu. Ne'e importante tebes. Ne'e mak bolu naran saúde, saida, preventiva. I depois ko'alia kona-ba oinsá prevene moras dengue, prevene moras, saida, malária, buat sira hotu. Ya, interesante kona-ba xefe suku sira presiza atu eleva sira-nia kapasidade, fasilidade. Maibé karik durante ne'e nia fukun ou nia dezafiu mak tanba desentralizasaun podér ba munisípiu sira mak seidauk iha, nune'e governu lokál, por ezemplu, labele halo desizaun kona-ba fasilidade sira. Bem, ita-nia rai ne'e ki'ikoan. Ita ko'alia kona sentralizasaun, desentralizasaun, tuir loos ne'e sentrál bele halo desizaun. Ita-nia suku hira, agora parese 450, tanba iha aumentu. Ita halo planu orsamentu ba Hilux, 450 Hilux, para serve, para atende ita-nia povu, ita sente todan ona. Maibé ita gasta osan arbiru de'it ba aeroportu ida ne'ebé la utiliza, ita la arrepende ida. Ita fó ba ita-nia xefe suku sira, ita arrepende. Ida-ne'e mak ema bolu doesn't make sense. La fó sentidu ida. Ne'ebé ba ha'u ita deside ba povu nia benefísiu, ba povu nia di'ak ne'e, ita labele halimar. Ita tenke ser halo. Tanba povu ne'e merese duni moris di'ak, moris dignu, i moris prósperu. I atu moris prósperu, ne'e depende ba polítiku sira-nia desizaun. O karik mós tanba, no dia ne'e, desentralizasaun seidauk la'o. O bahasa Indonesia karik ne'e, unsur pembiaran. Atu ema hotu bele fiar de'it ba governu sentrál, para sira bele iha pozisaun ida aman de'it. Bem, ita ko'alia kona desentralizasaun, tuir loos ita ko'alia kona poténsia rejionál, poténsia munisipál. Por ezemplu, ita ko'alia kona Ermera. Ermera, ita bele konsidera hanesan potensiál ba kafé. Maibé se estrada hanesan ne'e, oinsá ema bele transporta nia kafé ne'e mai. I oinsá nia bele, saida, nia bele hetan osan natoon para bele selu taxa, para taxa bele tama iha munisípiu Ermera. Nune'e mós munisípiu sira seluk. Atu hasa'e, saida, rendimentu munisipál ne'e depende ba poténsia iha munisípiu. I poténsia munisípiu tenke ser dezenvolve. I sé mak iha kompeténsia atu deside kona-ba hadi'a estradas, infraestruturas iha munisípiu sira. Ida-ne'e mak importante ita halo. Maibé PLPA konkorda, tanba se la sala tuir kalendáriu tinan oin de 2024, sei hahú ona projetu pilotu ba desentralizasaun. Ita-nia desentralizasaun ne'e, epá, pull and push. Pull and push. Pull and push ne'e dehan be dada dudu, dada dudu. Tanba uluk ha'u-nia tempu, bolu naran pra desentralizasaun. Pra, pra, pra. Pra artinya foin prepara. I agora ita tama ona. Maibé, ita iha problema, ida mak rekursu. Rekursu ne'e rua, rekursu umanu ho rekursu finanseira. Se rekursu umanu ita prepara, finanseira la iha, estrada ohin kotuk mós, ita iha munisípiu ne'e haree de'it, la halo buat ida. Ita husu tansá imi labele halo asaun para bele hadi'a estrada. Be osan la iha ne'e, buat hotu-hotu konsentra iha sentrál. Ida-ne'e mak ita atu ko'alia kona-ba desentralizasaun, nia fukun loloos mak ne'e, rendimentu munisípiu em si tenke ser iha para bele atende nesesidades básicas, ne'ebé ke sai nu'udar responsabilidade ba munisípiu ninian. Be se ita haree tinan 22 tiha ona, ita iha kapasidade ka lae atu bele simu podér lokál? Bem, ita ko'alia kona kapasidade, tuir loloos ne'e iha. Maibé, ita problema iha jestaun de rekursu umanu. Problema jestaun rekursu. Jestaun de rekursu umanu. Por ezemplu, ita haruka ita-nia oan sira ba eskola iha liur. Maibé mai fali, ita la uza sira barak mak halai ba servisu embaixada, ajénsias internasionais, ba NGO sira. I ita emprega ema sira be mediokre sira ne'ebé ke uluk karik buka servisu tun sa'e la iha ona tanba uluk UNTAET nia tempu ema matenek sira barak mak saida servisu iha ajénsia internasionál sira tanba osan barak. Entaun momentu kuandu loke ona funsionáriu públiku, prontu. Ita simu apa adanya. Maibé, ha'u atu ko'alia uitoan kona-ba jestaun de rekursu umanu. Se ita kontinua saida ho modelu jestaun rekursu umanu ne'ebé agora iha ne'e ne'e, ita sei la rezolve ita-nia problema. Tanba saida, tanba ita-nia sistema familiarizmu iha rekrutamentu, sistema rekrutamentu. I ne'e akontese. Ne'e akontese. Ne'e akontese. Tanba ita la haree méritu, nia méritu akadémiku, nia skill, nia abilidade, mas ita haree liu nia mai husi ne'ebé. Mai husi ne'ebé, kór ne'ebé. Tanba iha ministériu balu kuaze mai husi munisípiu ida de'it mak barak liu. Tanba dala ruma uluk nia ministru ne'e husi munisípiu ne'ebá. Ida-ne'e mak agora akontese, ita ko'alia open de'it, lalika bosok. I ne'e ita tenke halo ona, hahú ona halo transformasaun. Se ita la brani halo transformasaun, tinan 50 mós ita sei hakdasak iha fatin de'it. I ita tenke mós hamenus ona asesores internasionais. Tanba ita-nia problema iha ne'e, se ministru ida, membru governu ida, mak ladún iha kapasidade atu halo analiza, halo planu, atu ezekuta orsamentu, nia depende liu ba asesores internasionais. Internasionál. I asesores internasionais mai ne'e lori sira-nia ajenda ida-idak ninian, mai copy pasta, mai furfula ita selu sira, osan ne'ebé ho montante boot, 10 mil ba leten, i ne'e gastu ne'ebé ke boot tebetebes. I ida-ne'e mak ha'u konkorda ho Prezidente da Repúblika, ne'ebé nia statement hatete katak membru governu sira agora mai ba nonu governu ne'e, sira tenke ser iha koñesimentu akadémiku, koñesimentu internasionál. Ne'e importante duni, ne'e importante. Labele tanba de'it partidu manán be ita naran haruka de'it. Iha mundu tomak ne'e atu sai ministru ne'e la'ós ema arbiru. Ministru ne'ebé ke bele halo buat ida i nia iha nia rezultadu. Mas prontu, tanba ohin liberdade ema hotu-hotu hakarak loke partidu. Harii partidu polítiku manán, ema dehan tiada rotan akar pun jadi. Akar pun jadi. Ita-nia situasaun mak ne'e. Aban-bainrua tinan 50 ona, ita marka pasu de'it, mak ita dehan sé mak sala. Ita rasik mak sala. Oke, iha setór seluk, por ezemplu, relasaun internasionál tanba Timor-Leste, dezde oinsá mós ita iha Ázia, no mós ita iha relasaun di'ak ho nasaun sira iha mundu. Sin, ha'u mós ko'alia iha povu, ne'ebé ke liuhusi kampaña mini, no mós diálogu katak ha'u nu'udar salah satu husi jerasaun penerus, ha'u prontu atu garante relasaun di'ak ho viziñu sira iha Austrália. Ne'e ita bele hili amigu, mas viziñu ita labele hili. Tan ne'e relasaun Timor-Leste ho Austrália ho Indonézia ne'e é condição sine qua non. Ne'e syarat mutlak. Tenke ser di'ak ho Indonézia, tenke ser di'ak ho Austrália. Austrália. Ita haree took, agora Indonézia bele konkorda para ita halo viajen ho pasaporte ne'ebé inválidu ona. Inválidu. Ne'e tan saida tanba ita iha relasaun di'ak ho Indonézia. I ne'e importante. Tanba ne'e mak jerasaun tuirmai. Tanba maun Xanana nu'udar tokoh, nu'udar tokoh rekonsiliasaun. Agora mundu ne'e tau hela kestaun ba ita foin-sa'e sira. Ita sira be pioneirus. Depois de maun Xanana, maun Horta, maun Mari, maun sira seluk tan. Será que jerasaun tuirmai ne'e bele garante relasaun di'ak ho ita-nia viziñu, ho país amigu sira, hanesan Amérika, Portugal, Brazil, no sira seluk tan? Ba ha'u, nu'udar jerasaun ne'ebé tuir, ha'u dehan ita garante. Tanba saida? Tanba ita komprende no hatene loloos istória Timor ninian. Ne'e ita sei konta tutan ba ita-nia oan sira, para aban-bainrua jerasaun tuirmai mós nia kaer metin nafatin ita-nia prinsípiu de boa relasaun ho ita-nia viziñu, no mós ita-nia país amigu sira. Liuliu ita iha Southeast Asia ne'e. Kona-ba ita-nia relasaun ho nasaun viziñu, liuliu ho Indonézia, ne'ebé nasaun ida ne'ebé desde ke uluk ita iha konflitu nia laran, mas ohin loron nia mós ajuda tebetebes Timor-Leste atu bele tama iha ASEAN. I ita haree Primeiru-Ministru horisehik iha Labuan Bajo, Indonézia simu nia ho di'ak tebetebes. Ba PLPA, no mós hanesan timoroan ida ne'ebé luta desde uluk. Oinsá ita haree retratu enkontru nivel aas, konferénsia tingkat tinggi ASEAN tinan ida-ne'e iha Labuan Bajo ne'ebé Timor-Leste iha ona rekoñesimentu hanesan membru foun ida iha komunidade ida. Ita tenke ser, primeiru, ita orgullu ho ke luar biasa mak Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão. Nia mak matadalan ba ita-nia relasaun di'ak ho Indonézia. I ida-ne'e jerasaun foun tenke ser aprende husi ita-nia Maun Boot. Molok nia tempu remata. Tanba nia fó ona ezemplu. Ezemplu betapa pentingnya, importánsia ita-nia relasaun di'ak ho país ne'ebé ke uluk ita iha konflitu. Tanba iha fuan Latin hatete dehan ita funu hodi hetan dame. Pacem para bellum. Funu ita hetan dame. Se la funu, dala ruma dame la iha. Ohin loron prova. Funu tinan 24, ohin ita menikmati dame. Moris dame ho Indonézia. Ita tama sai liuliu ita Oekusi sira, liu husi fronteira, ema nembok ita, ema respeitu ita. I ida-ne'e luar biasa, i ema ne'ebé ke nu'udar hanesan fatór determinante ba ita-nia rekonsiliasaun ho Indonézia, mak Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão ho Maun Ramos Horta, i ne'e lisaun importante ba ita-nia jerasaun atu ba nafatin. I asuda dehan kona-ba Timor-Leste iha ASEAN agora. Tinan ida-ne'e, tinan kotuk, Novembru 2022, anunsia Timor-Leste sei tama ona ASEAN hanesan observadór, maibé horisehik, primeira vez Timor-Leste mosu ona hanesan nasaun membru ida, desde ke seidauk ofisializa, maibé ita marka ona prezensa konferénsia tingkat tinggi. Ba ita nia signifikasaun saida? Bem, Timor-Leste ne'e país ki'ik, fuan mak boot. I ha'u orgullu. Tanba uluk tempu Indonézia, ami iha Jawa, hamutuk ho Irian Jaya sira, ohin ita bolu naran Papua ne'e. Sira rai boot. Maibé atu kompara fuan, Timor-Leste ki'ik, mas nia fuan boot liu. Ohin loron ita tama ona ASEAN. Ne'e orgullu ida. Ita tenke ser, ita merese hetan oportunidade ida-ne'e. Maibé iha mós nia dezafius. Dezafius la'ós boot. Liuliu iha kompetisaun ekonómika. Iha mós ita-nia problema mós kona-ba Timor-Leste nia rekursu umanu. Tanba ha'u hatene, tanba uluk ha'u vise-ministru negósiu estranjeiru, ha'u hatene katak tinan-tinan reuniaun barak tebetebes, la'ós Ministériu Negósiu Estranjeiru ho Ministériu Negósiu Estranjeiru, mas kuaze ministériu sira hotu-hotu halo reuniaun barbarak, konferénsia barbarak ho sira-nia counterpart iha ASEAN ne'e barak tebetebes, i ne'e la'ós fasil. Ita opta portugés la sala. Maibé timoroan tenke ser aprende inglés. Ne'e favór ida. La'ós tanba ha'u hatene ka ou ha'u uluk tanba dosente lian inglés, mak ha'u ko'alia nune'e, lae. Lae, ne'e ita tau ketak. Maibé realidade hatudu katak reuniaun hotu-hotu ne'ebé ke ita atu, Timor atu partisipa iha ASEAN ninian, hotu-hotu ho inglés. I tanba ne'e mak timoroan tenke ser hatene inglés, hatene portugés, para ita mós bele partisipa i ita mós bele komprende saida mak ita ko'alia, ita mós bele fó hanoin, ita mós bele hatene saida mak sira hatete, ida-ne'e nia vantajen ba Timor. Se ita haruka ema bá sai notulen de'it, hanesan uluk ha'u sei iha Austrália, ha'u mai hasoru balun bá tuir konferénsia husi ne'ebá ne'ebá. Ha'u husu sira, imi hatene inglés ka lae? Dehan lae. Imi komprende ka lae? Dehan lae. Ha'u dehan nusá imi mai? Dehan lae, governu, ministériu mak haruka de'it ami. Ne'e gasta de'it osan, imi fila halo relatóriu oinsá? Tanba imi la komprende. Ida-ne'e ita-nia problema. Tanba ne'e mak ita-nia funsionáriu públiku sira, aleinde lian portugés, tenke ser aprende lian inglés. Tanba ne'e importante ba ita-nia asesu, ita-nia adezaun ba ASEAN. Ami seluk ema sempre ko'alia kona-ba empregu no dezempregu. Katak Timor-Leste sei nakloke ba sidadaun sira husi ASEAN atu bele kompete hetan empregu iha rai-laran. Bem, ita ko'alia kona empregu, ohin loron ne'e ne'e, ita opta buat transnasionál. Ita husi nasaun ba nasaun. Ha'u iha ijazah ne'ebé ke ha'u hetan husi Nova Zelándia, por ezemplu. Ha'u bele, ha'u iha direitu atu melamar servisu iha Singapura, ou iha Áfrika do Sul ka, ou iha Inglaterra. Tanba ha'u iha méritu akadémiku. Ne'e katak ha'u mós iha direitu atu kompete iha nasaun seluk. Entaun nasaun seluk mós iha direitu atu kompete iha ita-nia rai. Sendo assim, se hanesan ne'e, ita timoroan, ita tenke ser hadi'a ita-nia kualidade edukasaun. Ha'u ko'alia ho ha'u-nia kolega sira iha UNTL. Ha'u uluk dosente avó nian, uluk ha'u tama UNTL iha 1993. Ha'u rezigna an iha 2001 tanba kandidatu nu'udar membru Asembleia Konstituinte. Maibé ha'u hatete kolega sira be sei hanorin UNTL ne'ebá ne'e, para labele, saida, semo demais sai. Tanba ha'u rona sira barak mak bolu naran saida ne'e, sai dosen terbang ba universidade seluk. I kuandu ita sai dosen terbang ba universidade seluk iha di luar UNTL, entaun ita abandona servisu barak iha ne'e. Ne'e kualidade, ita kualidade universidade, kualidade, saida, kualidade graduadu sira ne'e ita tau iha risku. I dosente sira tenke ser, ha'u dehan reitór ne'e tenke ser rigorozamente tau dixiplina ba dosente sira para hamutuk hadi'a kualidade universidade. Para ita-nia graduadu sira ne'e sai nu'udar kriadór de empregu. Sira kria rasik empregu, ka auto-empregu, duké sira lalin mapa, bá office, sai office, tama office, atu buka servisu. Ida-ne'e mak ita hakarak para aban-bainrua kompete ho nasaun sira seluk. Ita presiza duni hadi'a ita-nia kualidade be edukasaun, ita labele haluha. Tanba tempu uluk kedan iha 98, kuandu ha'u konvidadu, ha'u iha Nova Zelándia, konvidadu mai iha konferénsia ida iha Sydney. Maun Horta mós iha, altura ne'ebá maun João Carrascalão sira iha, ha'u mak aprezenta futuru, planu edukasaun superiór iha Timor. Ha'u uluk ha'u dehan universidade superiór ida de'it. Nia fakuldade sira mak ita bele tau iha munisípiu sira seluk, por ezemplu, peternakan ita bele tau iha Narsá, ita bele tau iha Lospalos, agrikultura nian ita bele tau iha Ermera, istória nian ita bele tau iha Oekusi, teknolojia nian ita bele tau iha Hera. Ne'e para sai hanesan sira iha Fiji, sira universidade ida de'it, nasaun barak iha Pasífiku ne'e, sira universidade ida de'it naran Pacific University ida de'it. Maibé sira-nia fakuldade sira balu iha Samoa, balu iha Tonga, balu iha nasaun ki'ik sira hanesan Cook Island. Maibé ita komu liberdade de empregu, ita hotu-hotu hakarak loke universidade, ohin loron ita universidade sira barak, hetan akreditasaun, maibé ita-nia graduadu sira, ohin loron, deskulpa, mas sira baku ai-fuan, ne'e realidade ida, ita tenke ser simu, ita tenke ser simu realidade ida-ne'e. Maibé ita espera katak ita iha seriedade atu hadi'a kualidade edukasaun. Edukasaun nu'udar xave. Xave importante atu ita bele hadi'a, ita bele promove, ita bele, saida, atua iha ita-nia rai, no iha mós rai seluk. Ya. Oke, ita fila fali ba kampaña, no organizasaun ba eleisaun. Ita hatene, besik semana ida tiha ona, kampaña atu remata no eleisaun atu akontese. Saida mak CNE presiza tau matan iha semana sira ikus ne'e, atu bele kampaña ne'e remata ho susesu no iha pás nia laran? Ya, ha'u hanoin CNE presiza halo chamadas ba ema sira hanesan polítiku sira ne'ebé ke halo kampaña, em vez de hato'o programa ba trata malu fali iha palku leten. Ita haree ne'e hanesan ema liur haree ne'e kómiku, triste, ladún furak. Ladún furak. I ne'e CNE tenke ser atua, CNE tenke ser halo chamada de atensaun ba ne'e. Kuandu nia halo ona iha munisípiu ne'e, ba munisípiu seluk lalika repete. Selae ita kria, ita akumula ódiu no vingansa tanba de'it ita trata malu. Ne'e CNE tenke ser atua, CNE tenke ser halo duni, ne'e nia servisu. Maibé CNE iha razaun katak iha lei la prevee kona-ba oinsá mak CNE bele halo asaun direta iha bainhira ema halo kampaña. Bem, se la prevee, maibé ne'e em termos de sentidu, ne'e kompeténsia CNE, tanba CNE mak hanesan órgaun ne'ebé kontrola lala'ok be kampaña ninian. I ha'u hanoin buat hotu-hotu metan mutin ki'ikoan boot la presiza hakerek hotu iha laran. Tanba buat ne'e balu hakerek, buat la hakerek, ne'ebé mak la hakerek, maibé halo parte husi ne'ebá, CNE tenke ser atua. Ya. Atu bele garante katak matéria kampaña ne'e matéria ida edukativu, la'ós matéria ida provoka. Sin, tanba ne'e mak ha'u dehan ita-nia, enkuantu ita-nia kampaña sei modelu, hanesan ne'e komísiu nakloke, ita konvida ema, tula ema, hakilar, durante nia modelu sei hanesan ne'e, tipu sei hanesan ne'e, buat ida trata malu, baku malu, sadik malu, sei la kotu, sei kontinua. A não ser que ita hakarak ita muda fila fali de'it, lalika halo ona. Hanesan ne'e ita halo de'it silent campaign. Silent campaign. Campaign, kampaña silénsiu. Oke, desde hanesan ne'e akontese tiha ona kuaze semana ida, mós karik ne'e planeadu tiha ona antes kampaña hahú, matéria saida mak sira presiza atu halo, karik iha ona ekipa, por ezemplu, ekipa ne'e hato'o de'it matéria edukativu, ekipa ida hato'o matéria ajitasaun ou provokasaun. Maibé ita espera katak remata, hotu-hotu fila fali ba kondisaun normál, iha relasaun di'ak nafatin. Iya. Tanba será que ita trata malu mak ema bele vota ita? Ne'e kestaun ida. Tanba ha'u hanoin povu nia hakarak rona de'it katak ami ukun, ami halo duni buat ne'e. Se ami la halo, imi bá de'it husu ami iha parlamentu ka iha be saida sede partidu. Ya horibainhira promete ne'e, ne'ebé. Fasil. Mas se trata malu, aí bele sai eransa. Orsida aman ida trata ida seluk, nia oan sira dehan uluk ó-nia aman mós trata ha'u-nia aman, to'o ita mós trata malu nafatin. Quer dizer, sai ona eransa. Turun temurun. Ya. Ita ko'alia kona-ba ita-nia kampaña ida-ne'e, agora nia forma hanesan ne'e, tanba ita-nia populasaun sira, ita abitua tiha ona desde tempu Indonézia, depois tanba ita-nia populasaun sira mós sei respeita tebetebes ita-nia luta-na'in sira. Ita bele investe timoroan sanfon sira para aban-bainrua modelu ne'e hanesan, ou ita presiza duni atu hanesan ohin ita dehan katak muda sistema kampaña ne'e. Labele haree figura ida programa, i di'ak liu ita uza sistema kampaña silent. Ba ha'u atu ita hetan damai iha Timor ne'e, rai doben ida-ne'e, kampaña trata malu ne'e hapara. Komísiu sira nakloke ne'e ita hapara de'it. Ita hapara. Ita halo saida, diálogu de'it, kampaña porta a porta de'it, di'ak liu. Ita halo took. Se falla ou la'o ladún di'ak, oke, ita opta fila fali. Maibé, ita tenke ser tau iha ita-nia kakutak. Katak ita-nia konflitu barak demais ona. Lalika aumenta tan konflitu. Ita kampaña atu buka moris di'ak, dame, maibé ita, afinál ita kampaña atu akumula konflitu. Ida-ne'e mak la di'ak. Oke. Ita ko'alia uitoan kona-ba predisaun. Desde ke kampaña seidauk remata, eleisaun mós seidauk hahú. Se ita haree movimentu durante semana rua, mais ou menus tuir PLPA nia observasaun, partidu sira ne'ebé mak bele fila fali ba meza Parlamentu, kadeira Parlamentu Nasionál? Ba ha'u, ha'u labele halo predisaun, ita entrega ba Maromak de'it. Orsida dia 21 sei mosu. Tanba ema dehan, kuandu kampaña ema mosu barak, ne'e pasti nia manán. Nia manán. Ba ha'u manán la buat ida. Maioria absolutu ka maioria kualifikada ka, ne'e la iha problema. Importante de'it, governu ne'ebé ke aban-bainrua ukun, labele kria fali instabilidade governativa. Para ita sobu, monta sobu, monta sobu, to'o meza parlamentu ita harahun. Ida-ne'e hatudu katak Timor-Leste durante 20 anos, 20 anos, la iha kapasidade atu jere sira-nia polítika. Sira la iha kapasidade. I loos duni. Tanba ne'e, ita monta sobu, monta sobu, ita espera katak la iha tan ona eleisaun antesipada para gasta povu nia osan, para gasta povu nia tempu, para gasta povu nia rekursu. Partidu ne'ebé ke ukun, ukun didi'ak ba, to'o tinan 5 remata. To'o tinan 5, ita fila fali ba kampaña. Ya. I ba ami PLPA, depende povu. Se povu seidauk fó fiar, ita la desperadu. Ohin seidauk, aban bele. Tanba polítika ne'e hanesan joga kur-kuru, hanesan joga bola guling. Ita tau ida-ne'e la manán, aban bele manán. Istória iha Europa, istória iha Austrália, partidu tuan sira be uluk boot manán mós ikus sai lakon tiha, até ke lakon de'it. Ezemplu mak iha Portugal. Tempu akan determina. Ya, tempu sei hatete. Ne'ebé partidu, nu'udar partidu ki'ik lalika pesimista. Maibé importante ba partidu ki'ik mak tenke ser organiza ita-nia partidu secara profisionál, ne'e, monta estrutura halo didi'ak para ita kompete, kompete ho dalan ne'ebé fair, para ita bele hetan rezultadu, rezultadu ne'ebé ke fair. I evita buat money politics, evita buat ameasa ema dehan ó la vota orsida ida-ne'e lakon, ó la vota orsida ó la simu ne'e, não pode. Labele. Ita entrega ba ita-nia povu. Tanba buat hotu-hotu ne'ebé ke iha Timor ne'e, ne'e pertense povu ninian. Ita dehan katak desde kampaña, ema rihun ba rihun mai hale'u, palku kampaña ou área kampaña, maibé dia 21 ita hotu sei hahú husi zero, sura husi zero. To'o lokraik mak ita foin hatene ida palku nakonu ne'e, nakonu duni iha urna sira-ne'e ka lae. Ya, ne'e mak ha'u dehan ne'e depende. Depende ita-nia povu. Tanba ita-nia povu se sira vota ba partidu ida katak sira fiar. I aban-bainrua partidu ne'ebé ukun mak la kumpre sira-nia hakarak, ne'e povu mak sala, tanba sira mak hili. Ha'u hatete ba povu, labele fó sala mai ha'u. Ha'u sira balu dehan hanesan ne'e: "Mas señór, ami haree ita-boot sempre iha governu." Ha'u dehan loos, mas kan ha'u la'ós primeiru-ministru. Ha'u ministru de'it. Ha'u hetan orientasaun husi primeiru-ministru. Loron ida ha'u mak primeiru-ministru, ita-boot bele fó sala ha'u. Tanba ne'e ha'u mak manda, tanba ne'e ha'u mak deside. Tanba ne'e partidu ne'ebé mak hetan fiar husi povu, ita saida, ita agradese, i ita tenke louva sira, tanba ne'e hetan fiar. I aban-bainrua mak la halo tuir povu nia hakarak, ne'e ita fó fila fali povu mak sala, tanba povu mak vota ba sira. Tanba iha Austrália, iha nasaun sira seluk, kuandu partidu ida ukun, mak ukun la di'ak, la fó benefísiu ba povu, sira fila kotuk i vota fali ba partidu seluk. Mezmu ke ki'ik, sira vota fali ba partidu seluk, naran katak nia programa ne'e di'ak. Sira la haree ó mai husi ne'ebé, ó-nia títulu akadémiku ne'e doutór ka, mestradu ka, SMA ka, S4, lae. Importante programa ne'e di'ak. Ya, ita mais ou menus ita garante ka lae katak PLPA sei hetan kadeira iha eleisaun ne'e? Ha'u fiar povu sei fó votus i bele liu barreira. I ha'u fiar. Maibé dala ida tan, ita entrega fila fali ba povu atu deside. Kuandu povu deside katak imi seidauk bele liu, ita labele hanoin katak ha'u ne'e mate ona, ha'u la vale ona, ha'u labele hamriik ona, ha'u labele la'o tan ona. Lae, tempu mak seidauk to'o. Orsida to'o nia tempu, povu sei fó fiar. Naran katak nu'udar partidu polítiku, ita sempre ativu atu fó hanoin, atu fó krítika konstrutiva ba ita-nia governu, atu fó input nesesáriu ba ita-nia governu, para ita-nia governu halo ba ita-nia povu. Entaun, molok ita remata, ha'u fó oportunidade minutu 2 atu bele konvense ita-nia simpatizante sira, militante sira atu bele prepara an hodi vota iha loron 21 de maio. Obrigadu. Povu doben Timor-Leste, rona-na'in sira hotu. Ha'u nu'udar konselleiru ba Partidu Povu Ai-Leba, ha'u husu ita-boot sira, keta haluha iha dia 21 de maio, imi fó votus ba PLPA. Númeru 2. Iha ne'ebá ha'u-nia oin mós iha, maski ha'u-nia oin la bonitu, maibé ha'u-nia laran ne'e bonitu. Ha'u-nia liman sei moos, ha'u-nia ain mós sei moos. Ha'u hatete ba imi katak, ha'u seidauk fó dezvantajen ida ba ita-nia povu. Maski ha'u partisipa ukun durante tinan barak, maibé ha'u sempre respeitu povu nia rikusoin, respeitu povu nia sasán. Tanba ne'e, imi keta haluha imi vota ba PLPA, ha'u ho doutór Francisco Gomes, ho ami-nia estrutura tomak, ami prontu atu serví povu, atu fó atendimentu ba povu, bazeia ba ami-nia kompromisu eleitorál durante kampaña. I ami sei kontinua halo kampaña to'o nia rohan, i ami-nia fiar fó tomak ba imi, imi mak deside. Se imi deside sala, imi rasik mak sei arrepende ba tinan 5. Mas se imi deside loos, ha'u garante katak ha'u sei halo di'ak liu ba imi. Liuliu ba xefe suku sira. Imi hili númeru 2, PLPA, xefe suku sira merese atu hetan kareta Hilux para bele halo atendimentu di'ak ba ita-nia povu. I ba estudante sira, liuliu sidade Dili no munisípiu sira, vota númeru 2, tanba PLPA manán maioria ka la manán maioria, ami sei monta internet gratuita ba tinan ida. I tinan sira mai, ita-boot sira selu de'it 2 dólares. I emprezáriu ida-ne'e kerjasama ona ho Telekom Indonesia, i ami sei realiza, i ami sei servisu hamutuk ho Ministériu Telekomunikasaun Timor-Leste ninia para realiza, hodi bele fó benefísiu ba ita-nia povu, liuliu ba joven sira. I ba ita-nia agrikultór sira, saida mak ha'u hatete iha kampaña iha SP3 Fatuberliu. Se imi fó fiar ba númeru 2, ami sei sulap, transforma Pantai Selatan, Tasi Mane, sai nu'udar baze ekonómika diversifikada, ne'ebé ami sei kuda produtu orgániku, ne'ebé sai produtu primadona, ne'ebé ke atrai povu iha Austrália ho Nova Zelándia, ne'ebé sira gosta tebetebes. I ita bele estabelese merkadu internasionál ho Austrália ho Nova Zelándia, liuliu produtu hanesan hudi, hanesan ai-dila, hanesan nuu, hanesan ai-farina, no mós fehuk midar. Vota númeru 2, imi sei la arrepende. PLPA nu'udar partidu ne'ebé tau matan duni ba povu ai-leba. Tanba povu ai-leba durante 24 anos terus, i nia merese, nia iha direitu atu goza moris di'ak. Nia iha direitu atu moris iha prosperidade nia laran, atu moris iha dame nia laran, atu moris iha unidade nia laran. Tanba ne'e fiar ba, vota ba, hamutuk ita sei manán. Obrigadu barak. Di'ak, obrigadu barak ba konselleiru partidu PLPA, ba ita-nia prezensa estúdiu durante oras ida-ne'e laran. Telespetadór sira, ida-ne'e mak ami-nia entrevista espesiál iha programa Mapa Polítika ba eleisaun jerál tinan 2023. Ita hatene partidu PLPA, desde ke partidu ne'ebé seidauk tama governu, maibé nia konsisténsia atu partisipa eleisaun parlamentár kada tinan lima sempre konsiste, no saida mak PLPA buka, mak oinsá povu no sidadaun hotu-hotu edukadu atu bele moris iha nasaun ida demokrátiku ho nia prosperidade ida klaru. Ita hein katak partidu sira seluk mós iha luta nia laran, hela de'it semana ida, i espera kampaña ne'e bele remata ho situasaun pás nia laran. No ita bele vota didi'ak iha loron dia 21 de maio 2023. Dala ida tan, obrigadu barak imi-nia akompañamentu durante oras ida. Lori ekipa produsaun ne'ebé servisu kalan ida-ne'e, hato'o deskulpa bainhira iha liafuan ruma ladún kona ita-boot sira-nia laran. Ita sei hasoru malu fali iha programa hanesan iha loron tuirmai ho partidu seluk. Adeus. Timor Post, janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.